алясь и цёрась. Кафта эряфт, кафта судьбат. Пушкинонь лемса национальнай библиотекать эса ётась Георгий Ивановичень и Геннадий Георгиевичень Сураев-Королёвнень, композиторхнень, лятфтама нилядсна, конат тисть оцю путфкс Мордовиянь музыкальнай эряфти араманцты ды вияманцты. Шуди ковста Георгий Ивановиченди топодель 95, а Геннадий Георгиевиченди 65 киза шачема шистонза сявомок. Композиторхнень ялгасна и мала ломаньсна явсть колгаст лятфтемаснон мархта. Тя ломаттне синь аф аньцек тоса вага композиторхт, но и синь ульсть и педагогом. Синь работасть музыкальнай училищаса и вятсть лама предметта. Синь воспитали, в общем-то, лама, мезе, ну, специалистт. Георгий Иванович Сураев-Королёв шачсь Сире Шайгова аймаконь Кулдым велеса. Кельгозе музыкать идькс пингста. Сонь тядяц, Прасковья Ивановнась, содась лама мокша морхт и сидеста морсесь. 5 кизоста сявомок цёранясь ушедсь морсема тядянц мархта, а сон корхтась: «Морак, цёраняй, ломаттне кельгсазь морхнень». Георгий Ивановичень сазороц лятфнесы, кода альня кадсь, мзярда тонафнесь, сашендсь вели и сембонь мяльснон алсезе музыкаса. Сон всегда вели сашендоль, всегда мархтонза музыкацаль, а мон всегда мельганза всё якалень, якалень. И велеса мезяма, музыкат пяк ашельхть ся времать, советскяй времать. Сон всегда как саль, а минь велененьке, велеть вирть маласа, как уставай морама, и сембе молихть, сембе молихть, иногда даже кяшель эздост. Фкя время ульсь стама, кяшсь капанять пряс. Монь корхтай: «Тяма казонда, стирьхне сайхть». А синь сайсть коса? Дядяце, минь дядя мярьголеме. Ага. Мон кода азомс аф азой ва, тяфта сурса няфтине, эх, нят кучсть тоза. Георгий Иванович Сураев-Королёв ётазень пцтай сембе Мордовиянь аймакнень. Сон сашендсь вели, кочксесь и сёрмадкшнесь мокшэрзянь народнай морхт. Тевонц коряс лиссь «Мокшэрзянь народнай морхт» сборниксь. Георгий Иванович кочказе «Келу» фольклорнай ансамбльть, конанц эса сон вятсь лама киза и конац тячи каннесы сонь лемонц. Синь эрьва районста пурнасть од ломатть, конатнень арасель музыкальнай образованияст, вейкеньдяк арасель, пурнасть 20 тейтерть, весе тейтерть, одт. Георгий Сураев-Королёвонь цёранцты Геннадиенди савсь мумс искусстваса эсь кинц. Идькс пингста сон сидеста якась алянц мархта этнографическяй экспедицияс. Тоса сон сяда лац ушедсь шарьхкодема музыкальнай искусствать, сонь народнай ушедксонзон. Мзярда сон ульсь непрофессиональнай композиторкс, весть сон сотазень марс блюзовай гармония мархта национальнай мокша мелодиятнень ды джазовай сопровождениянь ритмать. Тя кармай дипломнай сочинениякс Казанскяй государственнай консерваторияса, концерт для фортепиано с оркестром. И тя концертсь арай Мордовияса тя жанраса васенце произведениякс. Геннадий Сураев-Королёв тяфта жа сёрмадсь эстраднай оркестратненди пьесат, камерно-инструментальнай сочиненият ды театратненди произведеният. Морамань музыкань жанратне композиторть творчествасонза няфтьфт лама крдань морамань пингонь башка ёткса. Асувонь коряс, наверное, что вот как раз сон няфтезе вот прянц, Георгий Иванович, и сонь эздонза вага тусь как раз, сон вага сявсь пример алянц эзда, и сон уставась вага мезе, тяштема тяфта жа. Алясь и цёрась. Кафта эряфт, кафта судьбат. И фкя ки кафтненди композиторонь профессияса. Истя вастыть изницятнень ёроков эйкакштнень туртов республикань лицейсэнть. Течи весе пси цяпамотне алтазь 10-це классонь тонавтницянтень Анастасия Адайкинанень. Сон сась Казахстансто, косо пелькстась химиянь коряс 51-це раськеютконь Менделеевань олимпиадасонть ды саизе колмоце тарканть. Истямо лувонь казнесь Мордовиянь историясонть васенцеде максозель тейтерненть туртов. Ютазь иестэнть сырнень ды сиянь химиянь коряс раськеютконь олимпиадасонть изнизь лицеень трявкстнэ Андрей Королёв ды Максим Сухоруков. Химиянь вечкемась сонзэ верьсэ, ёвтни Анастасиянь авазо Людмила Адайкина. Тейтерьканть сырькаезэ весе эрямонзо алтызе те наукань тонавтомантень. Ней сонзэ кияванть арсесь сыргамс нуцьказояк. Настя минек кедьсэ тонавтни колмоце ие, сон икеле тонавтнесь Зубова Полянасо. Те иестэ сон займась васенце тарка Всероссийской олимпиадасо, сонзэ отправизь мировойкс. Химиянь коряс Менделеевонь олимпиадась дивавты сеньсэ, сон эзь лотка важодеме Советской Союзонь коламодонть мейлеяк. Икеле пелькстамонть лемезэ ульнесь Весесоюзонь олимпиада. Ней жо сон юты кавто лувсонть: химиянь коряс тонавтницятнень ютксо Весероссиянь олимпиадась ды раськеютконь Менделеевонь олимпиадась. 2004-це иенть видьс эйсэнзэ пелькстасть СНГ-нь ды Балтиянь мастортнэнь тонавтницятне. Ней олимпиадась пурны Европань, Азиянь ды Африкань кой-кона мастортнэнь. Истят изнямотне истямо олимпиадасо — те определённый показатель качества образования. Минь, конечно, гордимся те победатнесэ и надеемся, что в дальнейшем сынь кармить ансяк приумножаться. Олимпиадасонть пелькстыть выпускной ды предвыпускной классонь тонавтницятне. Россиянь лемензэ пелькстамосонть кирдсть 10 сехте паро тонавтницятне. Анастасия Адайкина кеместэ ютынзе весе кавксо туртнэнь, косо тейтерькантень эрявсь теемс 20-де ламо задачат ды кемекстамс, сон машты тееме химической эксперимент. Анастасиянень те изнявксось аволь васенце. Ютазь иень медьковсто изнясь химиянь коряс раськеютконь олимпиадасонть, конась ютась Якутиясо. Ней лия лицеень тонавтницятнень марто Анастасиянень сави пелькстамс национальной сборной командань таркань кисэ, конась карми невтеме Россиянть химиянь коряс весе масторонь олимпиадасонть. Неть изнявкстнэ лездыть Анастасиянь туртов улемс Россиянь сехте паро вузтнэнь студенттнэнь ютксо. Ансяк тейтернесь те шкас уш арсизе: седе тов тонавтнеманзо поладсы Михаил Васильевич Ломоносовонь лемсэ Москва ошонь государственной университетсэнть. Кирюковонь лемсэ музыкальной училищать эса панжеви духовой и ударной инструменттнень налксемаснон коряс од фестиваль-пялькстома, конась те кизоть ётафтови васенцеда. Фестивальть кочкаензэ духовое общества, духовой оркестрань ды духовой ударной инструментса налхкиень ассоциациянь мокшэрзянь региононь пялькссь, народной творчествань республикань кудсь ды Кирюковонь лемсэ музыкальной училищась. Колма кизода инголе духовой оркестрань вятихне ды пялькстыхне кочксевсть пуромксс, штоба марса ваномс, кода можна одукс кеподемс духовой оркестратнень козякойснон обуцяснон республикать эса. Оркестрань музыкась ломаттненди пяк кельгови, сон виец, кеподи пара мяльхть пара тевс. Духовой и ударной инструменттнень вайгяльснон коряс аськолехть стройса оцю илатнень эса. Пцтай фкя-фкя илась аф ётни синьфтемост, ды мезе уш корхтамс 9-це майть колга. Сяса пялькстомаське кеподьф инь оцю Отечественнай войнать эса сяськомать 72-це кизонцты. Минь ётай кизоть нолдаме сборник, коса кочкаф историясна сембе духовой оркестртнень республикать. История создания, кода синь сейчас эряйхть. И те сборниксь, может быть, и макссь кодама-бди толчок те фестивальти, чтобы организовался те фестиваль-конкурс, чтобы сембе республикась неелезе, что минь республикаса ули, что минь те жанрсь, духовой музыкась, минь ули республикаса, улихть коллективне, и чтобы поддержать, чтобы синь малость, ну, кода мерьгомс, подстегнуть, чтобы не коллективнень, чтобы, ну, узнал сембе республикась. Фестивальть пялькстыензэ кельгиень духовой оркестрат, ансамбльхть ды ськамост налхкихть, а тяфта жа пялькстыхть тонафтомань учрежденияста. Те 150 ломаньда лама, 8 кизоста сявомок, 80-ти молемок. Синь налхксесть произведеният героико-патриотическяй темать коряс, классическяй, эстраднай, народнай музыка ды лия жанрань произведеният. Мезсь саты башка вайгяль, мзярда синь налхксы духовой оркестрась. И пяк пара, што тячиень пингть меки ушедсть пяк оцю мяль шарфтома духовой инструменттнень коряс школаса. А минь училищасонок панчф целое отделение. Минь училищасонок ули тоже духовой оркестр, руководителец конань Анатолий Васильевич Батенков. Синь вятихть пяк оцю концертнай деятельность. И сембе тонафнихтне пяк оцю мяльса молихть оркестраса колендяма. И пяк цебярь, наверное, што ломаттне оцю мяльса кулхцондсазь духовой оркестратнень морамаснон. Марямс инь цебярь номерхнень и содамс сяськихнень лемснон ули кода фестивальть-пялькстомать гала-концертсонза панжиковть 6-це шистонза Пушкинонь лемса культурань ды ваймамань паркть эса. Сергей Аверьянов нинге 6 кизода инголе рисовандась картинат ды инь оцю тевкс лувозе содавикс эрекста краскаса сёрмадыхнень копировандомаснон. Ваномо кшувста керыхнень тевсна лангс, шарфтсь мяль мезе-бди керемс эстенза. Ушедсь тёждятнень эзда: рельефнай керома, барельефт, и валомне-валомне ушедсь керсема горельефт ды статуэткат. И тяфта тусь мялезонза шуфтста керома тевсь, нльне сонське ашезь шарьхкоде, кода салавсь мялец. Абсолютно. Те уже а хвалян мон, те своими, своими. Да, ну, меле, конечно, мон такой человек, что ки мезе тосо, и тесэ были резчики, тосо и художники, мон старался из-за спины, ну, подглядывать куда. Не стеснялся и спросить, кевстемс, кода, мезе, да. Вот валня моне книжкат подарили, художник хороший, скульптор московский, да, Александр фамилиязо, и тя книгась тесэ. И Ильяев Михаил, тоже художник, резчик, даже был знаком с этим Нефёдовым. Да, вот он тоже, ну, понравились ему мои игрушки эти статуэтки, и вот подарили они по книжке мне. Хорошие художники, резчики. Эряй Сергей Аверьянов Мордовиянь мазыдонга мазы вастса, Ардатова аймаконь Баева велеса. Нинге шабакс пингста Сергей шарфтсь мяль творчествати, ульсь оцю мялец панжемс мастерской, штоба тонафтомс керсемати иттнень. Но ваномок фкя тевса ялганц аф удалаф опытонц лангс, ашезь карма тянь тиема. Од ломаттнень ёткса ашезь мув мялень шарфтыхть шуфтста керсемати. Хотели теемс тезэ, ошонь резчик, знакомый монь ошонь вада тоже. Хотели мастерской теемс резчик, мезе-бути отменили. Да, эйкакшнень, чтобы привлечь. Мезе-бути пока распустили. Может быть, в дальнейшем тени карми мезеяк. Мон продолжу, если здоровье позволит. Материал за лето высушу. Ингольдень пингтнень Сергей Аверьянов тиендсь велеряйхненди кенкшт, шрат ды вальмат. Тяни покоди сяда лама эстенза. Оцю мяль шарфты религиянь коряс темати. Сергей Аверьяновонь мекольце покодеманза — тя козяста наряжаф Шкаенди стання ды Христость крёз лангса эськодемац. Сон лангсонза покодсь мянь 3 кофт. Зярдо полную фигуру, объёмную вырезаешь. Не то, что барельеф, рельефное выступление, а полностью урок тени. Вот те стака тени. А кода стака? Ну, пелят а манявомс. Ведь манявить — выбрасывай. Сон ведь зярдо лепишь из глины там что-то, сон манявить, лия мазу теить мезе. А не, нельзя манявомс. Как и, например, по камню, то, что по мрамору, скульптура нельзя. Ведь тянь Микеланджелонь кевстизь, а тон кода ты тя произведения создаёшь, великие произведения. Ведь трудно ба тонеть, те же стака. Ничего, говорит, подобного, отвечает. Просто мон откалываю ба лишнее, а остальное само собой получается. Шуфтста керсемань ушедомать инголе Сергей Аверьянов лувсь лама книга ды журналт ремёслать коряс. Ётафнесь лама пинге керсемань тонадомати. Ламоксть ульсь пяльксокс республикань фестивальса. И тяниень пингс аф кадонцы мяленц, кали-бди панжемс Баеваса мастерской, Степан Дмитриевич Эрьзя скульпторть шачема-касома масторсонза. Кодамо тевс кундамс заслуженнай оймсема шкасто? Зярыя пенсионертнэнь туртов те кевкстеманть лангс каршо валось содавикс: эйкакшт, нуцькат ды кудонь тевтне. Ансяк улить ломанть, конат пенсияс лисемстэ ушодыть вешнеме эсест пряст шкинемасо. Истятнэнь юткс кандови Кочкурва ёнксонь Ташто Мурзань авась Ольга Ерёмина. Сон яви мель лиянь ёнов а молиця юткошкань тевс. Мастерицась теи някат ломанень сэрьсэ, конатнень потмост пешти аэрявикс нуладо ды ревень понадо. Истя жо сты ды викшни сынст туртов раськень оршамопельть. Котьми тень лангсо ламо иень перть, сон ёроков ава. Ушодовсь жо весемесь сеньстэ: вельмесь мель мазылгавтомс кудопотмонть. Истя, някадо някас лиссь мик цела кудораське. Баба штерди понат, нуцькинесь сельмень ве пелев апак вятя ваны мельганзо, покштясь налкси балалайкасо ды теи эрявикс кошт. Урьвась жо нурси эйде, конась тантейстэ уды лавсьсэ. Кияк эзимем тонафта. Монь, нана, ульнесь, может, лет, ну, аздан, скальки лет мон ощо вишкине ульнень, сазорказу, может, стакшнынь платият. Мон монць. Вот. А мейле вана, ну, в общем, аздан кода, ну, получается, вана лентат рамсян, платьят вана, весе стакшносынь, ну, вот. И истя вана получается. Лента за лентой, ванцак, подходит лентась, путсак, подходит, путсак, стасак. Истя вана и получается монь. Тынк зярыя чечянк. Кода кудосо, истя ушосо. Тукшны мельс, тынь вечктядо чечат? Вечкан, очень даже вечкан цецькат. И живойть, и кулозь, и мёртвойть, сякойть кодат. «Шумбрат, Мордовия» васенце фестиваленть ушодоманзо икеле Ольга Серафимовна велень ансамблянь аватнень туртов стась ды витнесь мокшэрзянь оршамопельть. Сеть шкатнестэ саезь течинь чис важоди палятнень лангсо. Эстем садикев стынь Саранскоев, оно грамотат тосо, колмо-ниле грамотат кучсть, второе место занесь садикесь, так кода ульнесь фестиваль тосо, и второе место занесь садикесь, тоже кото платьят стынь. Тенят саян вана, салфеткат теян, мезть, ну, в общем, вана. А зярдо, кона шкане тынь мутадо шка, явтадо тенень шка и ушодтадо? Ну, вана те вечкемс эряви ведь. Муят шка. Если вечксак те тевенть, то муят шка. Вот. А мезе тыненк максы? Вана тынь викшнетядо, тынь статадо. Тыненк, эсенк туртов мезе максы? Удовольствие. И больше мезеяк. Удовольствие максы, правда. Вана охота, уже охота. Уже кува-бути якат и думат, вот сан мон сень сразу вана тейса, например, стаса, вот лентат молян раман, стасынь, монь уже превсэм быстренько, быстренько те тевенть теемс эряви. Мазый паля мельга Ольга Ерёминанень пшкалить аволь ансяк «Норов ава» ансамблясо морыця аватне. Сеедьстэ ёроков кедьаванть кудос инжекс сакшныть тесэнь эйкакштнеяк. Чиить шабраст туртов эрьва покшчинть икеле. Тонась свал мезе-бути арси од, ды тейтернетнень-цёрынетнень оршамопелест а кадовить вановтомо. Ды нейгак, минек марто кортамсто, Ольга Серафимовна тагояк капши седе куроксто озамс стамонь машинанть экшс ды поладомс икеле пацянь ставкстнэнь. Ну, вана стамсто моротнеяк устават, думат, кода моро морамс. Вот, састыне карман моткодеме, морамо. Тундонь морот моратанок. Уставан бути. Тундонь садсо ламо мазый цецят, седе мазыйть тейтертне тунда. Ушодояк цецят, чокшне садга ветят, сеске лия мель вадря кундат. Ушодояк цецят, чокшне садга ветят, сеске лия мель вадря кундат. Монь чесиям косо-бути тесэ, молян сонзэ вальмалу курок. Вачкодян сур песэ, учан кустем песэ, листёян токшнакадынь умок. Вачкодян сур песэ, учан кустем песэ, листёян токшнакадынь умок. Ольга Ерёмина аволь ансяк кедьёнкстнэнь эйстэ ды материалтнэстэ эсь перька-пельпельксэнть мазылгавтомасонть теи кизэнь мельёжо ды кази мазычи лиятнень туртов. Дивавты Ольга Серафимовнань кудопотмозо. Ульцясто сон истя жо мазылгавтозь эрьва кодамо ракшань чачосо, конат теезь кедьёнкссто. А кодазь пирявксонть мазылгавтыть искусственной цецят, конат иень перть казить кизэнь кошт ды мельёжо.